Samoa. Ou te toe ofo alofa ma faatalofa atu Samoa i lau faasausauga i lenei vaega o le afiafi i le toe amatalia foi o le polokalame faaauau o le tatou Blue TV, o le auaunaga a lau Moana TV, ia ma le polokalame o le Tautai Ae i lenei foi vaega o le afiafi o le aso Lua, le aso lona 22 o le masina o Fepuari 2022. Ofo alofa ma faatalofa atu ia te outou uma lava o uo ma paaga mamae a le tatou polokalame po o fea lava foi ia le tafa o le kelope o lo o e maua mai ai lou leo ma e silasila mai ai foi ia i taumafaiga foi a le tatou auaunaga ina ia logo puialiiina ia aemaise o le tautuaina o lo outou paia ma lo outou mamalu. Ofo alofa atu ma faatalofa atu Asiata ia te outou uma lava. Ia, amata mai lava i si o tatou atunuu nei o Niu Sila, ia, i le toaiga foi, aemaise o matou atunuu i nei i Manukau, ia, po o Magele ua alaga o si a matou amio, o lea ua fai atu lava i le fale o le tagata ona o le tulaga o le self isolation o lo o feagai. Ia, ma au foi aemaise o nisi o le tatou aufaigaluega. Ia, manatu Samoa, lau ia o le fiso, lau o le tolo, ae ala e tasi i le mauga e olo, i tulaga lava foi o lo o pe ofisa, pe faaauau atu lava i le fale, ia e pau le laualuga o mea uma ina ia mafai ona tautuaina ma faaauau le auaunaga faifaipea i outou maota ma outou laoa i lenei foi vaega o le afiafi. Malo le folau i lagima Samoa, malo le faatoatoa le lilo mai ava, malo foi le fitaituga, tiute ma faiva sa feagai ma ulufalo i ai si o tatou atunuu, po o galuega faale Malo, o galuega faale ofisa, kamupani eseese, kamupani tumaoti, galuega tetele, ia o fale faigaluega laiti, po o galuega lava patino a le tagata lava ia, o le a lava le ituaiga faiva sa e feagai ma oe i lenei aso. Faatalofa atu le polokalame ia te outou uma lava. Malo le folau Samoa, malo le tauatai. Ia, paepaesina o le galuega a le Atua e le mafai ona matou alo tuavao i la matou faatalofa e afe ane lava i le paepaesina o le galuega, ia, leaga e faigata o latou faatulivaegaui i le Atua lea e afua ai manu o aso fou. Ia, i le fetaanoanoaiga a si o tatou atunuu, malo le tatalo, faafetai anapogi. Ia, aemaise foi la so o se ituaiga fale tapuai a si o tatou atunuu, malo le folau, malo foi le faatoatoa. Ia, o lenei aso ua matua vevela lava ia matou i Aukilani, ia, aemaise o le faafofoga i latou i fafo atu o Niu Sila, ia, aemaise foi o si o tatou atunuu i Samoa, tailo lava i le vevela o Samoa, a o le vevela lea o Aukilani, ua matuai o talefia alu ai lava i fafo, aemaise la ituaiga tagata lea i matou e leai ni lau fai lava foi si ogaoga. Manatu, ona o le taimi foi, ia, ma le tulaga ogaoga ma tamusu foi e alu maimau le tele o le taimi foi o le tatou polokalame. Ae manatua o aso lua taitasi o a tatou avanoa polokalame faifaipea ma le afioga i le Minisita, ia, o Pisinisi, Alamanuia ma Leipa, si o tatou atunuu pele o Samoa, i vaiaso taitasi, ma ou te fiafia lava e faailoa atu i le mamalu lautele o si o tatou atunuu. O lea foi ua pale mai luga o le tatou polokalame i lenei taimi o le afiafi, le sa folau o le afioga i le Minisita o Pisinisi ma Alamanuia, aemaise foi o Leipa i totonu o si o tatou atunuu, le fetalaiga ia Leatinuu, po o le afioga foi i le Faumuina Wayne Sooialo i luga o le tatou polokalame o le Tautai Ae i lenei vaega o le afiafi. Ofo alofa atu ma faatalofa atu i lau afioga i le alii Minisita i luga o le ta polokalame masani o lenei foi afiafi o le Aso Lua. Faatalofa atu. Ia, malo le soifua i lau Afioga. Faatalofa atu foi i lau Afioga Asiata i lenei vaega o le aso. Ia, faafetai lava mo le valaaulia foi ua mafai ona maua lenei avanoa e faatalanoaina ai lau polokalame i lenei aso. Ia, ae momoli atu le faatalofa i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu, pea lava o papaaao ai e mafai ona maua mai lenei faasalalauga. Ia, momoli atu alofaaga, ia ma faatalofa atu foi. Ia, malo soifua i lau Afioga. Ia, malo foi le faatoatoa i tulaga o lo o i ai ia faanofoesea o lau Afioga, ia ona o fia puipuia lava o si o tatou atunuu, ia aemaise foi outou o lo o galulue i lena atunuu. Ia, soifua manuia. Ia, ta te taufai faatalofa i le agalelei o le tatou Tapaau Sili i le lagi. Fiafia foi sulu o le tino o le vaavaai atu, ia o lena e aoina sulu o le masina i lou soifua laulelei. E ui ina le maua se ta taimi i le la vaiaso, ia ona o le aso tonu lava lea sa toe lipoi ai upu o le Maota Fono ma fonoa le tatou Palemene, ia ae faafetai i lenei laolao lea ua maua ai lo ta avanoa. Ae mai le tatou atunuu vevela matou i Niu Sila mo sina update atu i lau Afioga, aemaise lava matou i Aukilani nei, lelei le tau ua fai si vevela ua ola faasoloatoa ea malulu. A o a mai si o tatou atunuu i lenei taimi o le afiafi lau Afioga faamolemole. Ia, faafetai, o lo o louloua lava le tau, ua alu lava anapo timu. Ia, faapena foi i lenei aso e le i iloga lava ona tulai lelei mai, e le i vaaia lava le mata o le la i lenei aso. Ia, ona o le tulaga foi i timuga. Ia, ae talosia ia, atonu na ona timu ae leai ni ni afaina po o ni matagi malolosi e mafai ona aafia ai si a tatou atunuu. Malo faafetai tele, viia le agalelei o lo tatou Matai Sili i le lagi. Manatu o le a tapapa aveloa i nisi o nai mataupu e fia fesiligia ai lau Afioga i le Minisita, ia aua foi le nofo ilo o si o tatou atunuu, aemaise lava i latou i atunuu i fafo nei. O le a ta amata mai lau Afioga i le Minisita, fia fesiligia sou finagalo le la vaiaso na tea nei. Ia, o lea na manu mai lava nisi o faamatalaga e laualuga e laualuga ai le Afioga i le Minisita i le sorry le Faauluuluga o le Matagaluega o Turisi. Now, o lea ou te maua e le o se Matagaluega totino tonu i lalo o lau o lau auaunaga. Peitai, e i ai le vaega ua afea ai lou ofisa i tulaga o nisi o tusitusiga foi faasea i le afioga foi o le fetalaiga e faamatuainu, le afioga lea o lo o tu i le foe fai mataiulu o le Matagaluega o Turisi i totonu o si o tatou atunuu. Ae o le vaega se i e saunoaina, o le isi itu ou te fia faafesili, e ese le sau o tonu o nei tusitusi faasea ma tulaga o complaints, ae pei ua faasifo foi ma le taimi o le paeaiga foi a le taitaiga a lea foi tamalii lau afioga, e mafai ona e fai sou finagalo? Ia, faafetai atu lava mo le faafesili i le tulaga lea. E pei ona e silafia, ia, o le Matagaluega o Turisi po o le STA, ia, i lalo o le Minisita o le Siosiomaga. Ia, manatua foi o le vaega lea a le STA, e tele lava ina fesuisuiai a latou Minisita i lea vaitaimi ma lea vaitaimi i lalo o le faigamalo ua tuanai. Ona o le tasi lea vaega o le State Owned Enterprise po o i lalo o le MPE, Matagaluega foi lea o lo o i ai le latou board po o le komiti faafoe. Ia, o le mea la lena, e le i lalo o le PSC le tele o iloiloga i tulaga ia, ae i lalo o le komiti faafoe. O lenei la komiti faafoe e fili atu pe iloilo atu e le Matagaluega a le MPE. O lea la e patino tonu i ai ia le vaega lea i le tulaga o le Tulafono. O le mafuaaga lena ua ala ai ona oo mai le mataupu ia te au. Aua e foliga mai sa faaoo le Afioga i le Minisita ia Toeolesulusulu po o le Minisita foi o Turisi, ia a ua i ai le agaga o le Afioga i le Minisita e tatau foi ona aafia ai ma au nei ona o au o le Minisita o le MPE lea o lo o i ai ia le STA i le taimi nei, ma o lo o i ai lana Komiti Faafoe o lo o faagaoioia ia le STA i le taimi lena. Ia o le mafuaaga lena lea na oo mai ai ia te au le mataupu. Ia ma aumai ai loa ia tusi ia faasea mai a le a le aufaigaluega. Ia, sa fesiligia foi laia po o le a le mea ua ala ai ona aumai i lenei taimi. Ia ae pei e foliga mai, pei ua leva ona taamilo tusi ia ma ave i se isi e fia maua i ai se se tulaga e mafai ona faatalanoaina. Ae pei la ua alu lava ua fiu lava i latou ia o lo o i ai nai faasea agai i le Matagaluega. Ae pei e le o maua lelei lava se isi e tatau ona taatia lelei ai. Lea la ua taatia mai ai loa i i, lea la sa i ai le ma fuafuaga loa ma le Minisita ia o le Turisi ina ia ma galulue faatasi ma faatonuina loa ia le Komiti Faafoe ina ia suesueina le mataupu lea e o suesue. Ia o le tulaga la lena lea o lo o taatia i le taimi lenei, o lea ua amata ona fai suesuega i le tulaga lea. O lea foi la na maua mai le lipoti i le aso, ia o ananafi le aso mulimuli o le Afioga i le Alii Pule o le Matagaluega, ia e se i amata ona fai le suesuega. E le o faapea la ua faamalolo po o se tulaga faapena, a o lo o ave ona livi ae totogi i totonu o le 3 i le 4 vaiaso, ina ia mafai ona independent le suesuega lea o lo o faatino i le taimi lenei. O lea la ua amata ia le na faagaioi ia suesuega ia i latou uma ia na tusi mai, e toe valaau e toe ai e ia. A la ua tuu atu ia latou le galuega, a uma ona toe lipoti mai lea i le Minisita se latou faaiuga ua uma ona faataatia. Ia ma ave foi se avanoa i le Afioga i le Alii Pule sa i ai, ina ia tali ai nei moliaga po o nei tuuaiga, aua e fai lava si matuia. Ia, a o le mea foi, ia, e tatau lava ona ave i ai i lalo o ala o mea po o ala o Tulafono, ina ia mafai ona tali e ia ia tulaga ia. Ia pei o le mea lena lea o lo o i ai nei le tatou mataupu, a ua le mafai ona toe talanoa i ai, ona o lea ua amata suesuega a le Komiti Faafoe a le STA po o le latou board, lea o lo o latou faatinoina ia tulaga lea. Ia pei o le tali atu lea lau Afioga. Malo, faafetai tele. Faafetai o lea la ua manino le vaipanoa lea o le tulaga ia ua afea ai lau Afioga aemaise o se vaega o le Matagaluega e koneti tonu ia ma le tulaga o le faamalu o lo o i ai le auaunaga a lau Afioga. O le isi vaega ua ou fia faafesili atu ai i le tulaga o galuega faavaitaimi, se i mafai ona e saunoa i le taimi lenei, o le a se update mai i le va o lo o tupu mai cases ia e po o fea se mea ua taoto i ai, a o le a foi se finagalo o lau Afioga i le Minisita o le Matagaluega foi o lo o vaavaai ai i latou o lo o malaga atu i galuega faavaitaimi, aemaise le issue lea e tulai mai Ausetalia, lea ua lagalaga ai le tele o finagalo o lenei taimi. O le a sona update mai o lenei taimi faamolemole a lau Afioga? Ia, faafetai. O nei lea na fai ai le fono a le Steering Committee, po o le Komiti lea e latou te iloiloa tulaga ia, lea o lo o Taitaifono ai le Afioga i le Palemia, ia e Sui Taitaifono ai la ia au nei o le Minisita o le MCO. Ia, ma sui mai Matagaluega a le tatou Malo, tai pei o le Ofisa Palemia, o lo o i ai le Faauluuluga o le Ofisa Palemia, Faauluuluga o le MCO, Faauluuluga o le Va i Fafo po o le MFAT, o le Faauluuluga o le SIFA, o le Faauluuluga o isi Matagaluega o lo o i ai. E faatalanoaina ai la le mataupu lenei ma iloiloga e tatau ona faataatia ai. E pei ona e silafia foi, o lea foi ua uma ona faatalanoaina ma le High Commissioner o Australia, o lea la o le a toe iloilo ia le galuega faavaitaimi i le taimi lenei. Ae o le faalavelave, e fai si tele o le faafitauli o lo o tulai mai. E le gata ia i latou o lo o complain i le tulaga e totogi ma tulaga faapena, ae o le ogaoga o faafitauli o i ai ia i latou ua tatau ona toe faafoi mai i inei i Samoa. Masalo e tumu lelei lava le vaalele ia i latou e tatau ona toe faafoi mai i le taimi lenei, ona o tulaga o le leai o se vaalele ma le auauai mai i totonu o tatou repatriation flights, lea ua ala ai ona le maua se avanoa. E le gata ia i latou o lo o aafia i tulaga ia, a o i latou ua fai amio e le tusai ma le konekarate ua uma ona i ai, ia o isi, ua o atu lava i tua ma o ai lava i latou aiga, ae galo ia i latou, ia, o le visa lea na o atu ai na o visa ia. Lea o isi na o e asiasi i latou aiga ma o atu ai lava, leai se tala. O lona uiga, e tele ma ogaoga le lautele o le tulaga o lo o i ai ia tulaga ia. E pei ona faataatia atu i le taimi lenei. Se i onosai mai faamolemole. E afaina, e afaina lau Afioga. Ona o le tulaga lea ua i ai. O lona uiga, e fai lava si ogaoga foi gale o le tulaga lea ua taatia mai ai ia tulaga ia. A lea ua tilotilo i ai ia le tatou faigamalo ma le Matagaluega i le toe review ina ma le toe faatinoina o mataupu ia. E fai si ogaoga. Ia, aemaise foi o konekarate, o la ua matou maua kopi o contract o tamaiti nei. Ia, e foliga mai lava e le i faitaua lelei. E na o sainia atu na le vaalele alu atu i o faigaluega. Faatoa maua lava le tulaga i ai ina ua avatu le totogi e le o tutusa. Ia, o le isi foi mea lea ua maua mai, o le tele o latou, ia a o atu i o, ia ua mama'i pe gasegase, o lo o maua lava latou totogi i le tulaga lea. Ae e i ai foi isi, ia, ua le maua le, e le o atoa ia itula na faigaluega ai. Ia ma isi foi e le o malamalama lelei i le rates lea o lo o faatinoina. But e le o aveesea ai le tulaga i le puipuia o tagata faigaluega ia o tatou. Ia o lea la ua toe iloilo ai le tulaga lena i le taimi lenei. E le o taofia, a ua fia aumai la i latou o lo o i ai i ina i faafitauli ia ua tulai mai. E le o faafitauli i latou ia, e le o i ai se tulaga e faafoi mai ia fanau ia sa sa o i le Senate a Ausetalia e fai ai se molimau. O lo o lelei pea ia tulaga i latou o lo o i ai i le faigaluega, aua o latou lava na aiatatau. A o i latou la ia o lo o faafitauli, e eseese mai ai i le faafitauli lea, o tulaga la lena lea ua faataatia mai ai, ua tatau ai ona toe faafoi. Ia ae se i tau tilotilo po o le a se auala e faatino ai. Ia pe tatau foi ona toe togi pau se vaalele e aumai uma ai latou, aua leaga e tumu lelei lava le vaalele i le tulaga lea ua tilotilo atu ai ia i latou ua tatau ona toe faafoi mai i Samoa. Ia pei o le tali atu lea lau Afioga. Malo, faafetai tele lava. Nai, na o ni nai vaega ou te toe fia manao e faamanino ai lava le saunoaga a lau Afioga, ona e sao lelei lau, lau Afioga foi, ona e eseese vaega totino lava ma patino i ai le mataupu lenei. O le a faapitoaugafa atu lau faafesili. Muamua, i le cases o le au, o nai uso foi ia sa, lea sa laualuga mai le tulaga foi lea i lo latou faasea i le ese o totogi ma tulaga faapena o lo o i ai. O lea foi na tau saili se avanoa i le tatou polokalame, ia, ia i latou ua soo upu. O lau faafesili lau Afioga i le Minisita e tuusao atu i lau Afioga i le taimi lenei vaeane le faafofoga a le atunuu. O ai tonu e tau lilifa i ai? O lea na e tau saua nei i lau saunoaga le tulaga o le le o faitaua lelei o tulaga i konekarate. E mafai ona e tau faamanino le vaisua lea faamolemole a lau Afioga, aemaise le cases o lea na aafia mai ai le aualii ia i le faamasinoga, faapea mai e ese le vaega. E ono mafai ona ou faapea atu e fesiligia le middleman pe o se vaega o lea e manino i ai le tatou Matagaluega, e mafai ona e tau valivali mai le vaega lea faamolemole a lau Afioga. O le lelei foi o le tulaga lea ua i ai le case lea la ave i le faamasinoga, ona iloilo lelei ai lea i ina le faamasinoga a Ausetalia i latou i le tulaga o lo o taatia ai ia le tulaga lea. E faigata tele ona matou fai atu se faaiuga i inei i le mafuaaga o le faasea po o i latou ia o lo o complain. Ae a ave la i le Tulafono, o i ina loa la e faamatala lelei ai e latou, ma fai ai loa e le Faamasinoga se faaiuga o le mataupu lea, po o ai la o lo o aafia i le tulaga lea, po o i latou o employers i Ausetalia, ia, po o i latou foi o faamaonia ia tuuaiga ia, ina ia mafai ai ona faamaonia. Aua o le mea lea ua matou tilotilo atu nei i konekarate i latou na o atu, o lea sa expect lava e latou, a faapea lava e oo i le taimi e faatino ai le galuega, pe faigaluega pe le faigaluega, pe mai pe le mai, pe timu pe la, po o se tulaga faapena, e tatau ona maua lona totogi lea e i ai. Ae le o le agaga lena, e le o le mea lena lea o lo o i ai konekarate i latou ia. O lea na afifio atu lava i Samoa nei agai i Ausetalia ma le tuutuuga e faigaluega i fafo i tulaga ia i le la, timu, malulu, ma tulaga faapena. Lona uiga, e tatau ona prepare lelei latou mo galuega ia. But e le faapea o le a aveese ai le tulaga e tatau ona aua ne i faaaogaina o tatou tagata e i latou o lo o i ai i Ausetalia i ni galuega po o ni amioga piopio ina ia mafai ona maua ai ia latou galuega ina ia mafai ona lelei ai le kamupani o lo o faigaluega ai, ae afaina ai a tatou tagata o lo o avatu i ina. Ia o lea foi e tilotilo i ai, e faapena foi la isi atunuu o le Pasefika. E le na o Samoa o lo o aafia ai, o lo o aafia ai ma isi tulaga o le Pasefika. Ae pei na o Ausetalia lea e tulai mai ai le faafitauli. A o Niu Sila ia, o lo o alu lelei i aiaiga o tulaga e tatau ona o atu ai. Ma e avatu foi latou, o tagata ia na o atu ma toe o atu, tagata ia sa faigaluega muamua, omai i inei, avatu le isi vaega, toe omai avatu latou. Ae leaga o le tatou vaega lea e ave i Ausetalia, pei e fou latou i le tulaga lea. O galuega, o tagata fou uma ia la ua avatu i Ausetalia lea e mafua ai le tulaga lea. Ia pei o le agaga lena lau Afioga e tali atu ai i le faafesili foi ua aumai. Malo, faafetai tele lava, o lea ua manino la le vaega lea. La ua me'i teisi atu i le tulaga o i latou, lea o le a toe faafoi atu i Samoa. O le upu e faigofie ona lata mai i le taimi lenei i le mafaufau, o le matua maimau o avanoa, maimau avanoa ma tulaga sa tuuina mai e le Malo. Ae Ua faatupu ai la se fesili faapea, ua tapena lau Afioga i le Minisita ma le Matagaluega ina ia matua toe siitia se isi laasaga o aiaiga e mafai ai ona saofaga le tagata Samoa sao e tatau ona sau i galuega faavaitaimi. O upu tuusao lava, ese mai le tagata e faaaoga le avanoa lea e sau e sue ai le toalua, pe sau e toe keekee ai ma le toalua, ia pe sau e sola ai foi ma aiga ma tulaga faapena. Ou te iloa e le pile ua matua tapena le Matagaluega i le isi vaega o laasaga ina ia siitia ai le tulaga lea lau Afioga. Ua aoga foi tulaga ia ua tulai mai i faafitauli ia ua i ai, ua toe tilotilo lelei ai le Matagaluega i le mea e tatau ona iloilo i ai. Aemaise foi, o lea o le a toe review atoa e le Ofisa o Ausetalia ma Samoa ma le Foreign Affairs ma i latou uma e involve, o lea o le a toe tilotilo i isi aiaiga fou ma tulaga faapena ina ia mafai loa ona aafia ai ma faigamalo ia a Ausetalia ma Niu Sila ma Samoa i le faatinoina o galuega ia ma le taumafai e faatonutonu lelei i latou o lo o atu i galuega ina ia o latou maua le taui e tatau ona latou maua. O le uiga o lau tala, o le matua tele lava o le toe aiaiga lea ua i ai i le taimi lenei. Lea faatoa avatu nei isi flight ia na vao atu nei, ae leaga la e o i Niu Sila lena. A o le alu la lea i Ausetalia, o lea la ua matua sailiili lelei lava le tulaga lea, ona o le matuai ogaoga o faafitauli, tai pei o faafitauli lea ua e saunoa mai ai. O lo o ou nofo nei ma lipoti uma na aumai, o i latou uma ua aafia i tulaga ia. A, o latou la ia lea e review uma lava mea ia. Aua leaga e le o aumaia i luga e le Matagaluega ma employers mea ia e tutupu i tatou workers i ina. A faamalau atu nei, e tele atu lona ogaoga, lo i latou ia toalaiti ia sa complain i le tulaga i le faatinoina o le galuega. Ia, vagana o i ai se isi galuega lelei i ina e talafeagai mo i latou, ae na o atu foi latou e fua i le galuega lea ua uma ona faataatia mai e o atu ai i latou. Ae ua aoga ia mea e tutupu, o lea matuai tilotilo ai lava le Matagaluega i le taimi lenei, le gata i le Matagaluega, au nei le Minisita, ia lea foi la ua oo i le fono lea la e Taitaifono ai le Palemia i le aso. Lea ua uma ona aumai ai ia taiala e amata loa ona tilotilo ai. O lo o i ai taiala na faataatia muamua i faigamalo tuai. A lea la toe aumai toe iloilo i le taimi lenei, ina ia mafai ona tau tight laitiiti lava le, ia matuai tight lava le filifiliga, ina ia mafai ai ona sao i latou, saofaga i latou o lo o o atu sao e manao e galulue mo le mo le lumanai. E ese mai la ma ma le tatou vaega lena i ina pei o toatele lau Elvis na i ina o Pini Elvis. Ia, afai o fia tama ia ae galo ia i latou, ia fanau ia ma taitoalua ia nonofo i nei. A o, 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 o foi o tulaga uma na o aafiaga o mea nei. A, ia, aemaise foi ia i latou o lo o maua foi i le ma'i o tinā i nā se i tulou. Ia, o lo o aafia ai. Ia, e foliga mai e le i faamaoni faatumuina. E le toe fia talanoa i le tulaga lea Ia, ae o le mea pito sili ona taua, o le Matagaluega, lea foi ua ia, ae tatou e lelei lava taimi puupuu ia uma loa foi ia toe foi foi lava i le mea tuai. Ia ae talosia ia o lea o le a taatia mai le taatiaga lelei aua ia le fuafuaga. Malo, faafetai, faafetai i lau Afioga. Ou te iloa na o lou toe faafesili atu lava i le fesili mulimuli lea o tai ai i le vaega lea o galuega faavaitaimi. O lea ua toai taunuu atu i Samoa ia le tino maliu foi o si uso po o si atalii foi. Ia lea foi sa e lua i ai i latou ua maliliu mai i tulaga o galuega faavaitaimi i Ausetalia lava. E le o tau maua se tala lata mai ia i tua atu o le maliu filemu o lea foi uso i le tulaga mai Ausetalia pe i se isi vaega e ese mai ua oo atu i le Matagaluega lau Afioga faamolemole. Ia, ae le i oo mai se lipoti ia te au i le tulaga lea, ae pei uma lava lea na oo i ai le Matagaluega i le aiga, e le gata foi i lea i le tulaga o lo o i ai ina ia fai suesuega ae le i lafoia ia le tino maliu foi o le atalii. Ia, ae le i oo mai se lipoti i le tulaga lea, ae a oo mai, ia, ou te iloa e i ai foi se taimi e faalauiloa atu ai ia le tulaga sao na i ai. Ne i te i ua fai atu se faamatalaga, ia ae le o maua tonu le tulaga o le ala o le maliu o le atalii. Ia pei o le tali atu lea lau Afioga. Malo, faafetai, faafetai tele i le faamaninoga o nisi o vaega. O lau faafesili i tulaga o pisinisi ma alamanuia i totonu o si o tatou atunuu, aemaise lava le tulaga lea ua taatia mai ai le faigata tele o faigamalaga o fefaatauaiga o nisi o vaega faapena. O i ai se vaega tau avea o se luitau po o se tau faamalumalu mai e ono afaina ai le tamaoaiga o si o tatou atunuu, po o lo o tapena le Matagaluega i tulaga o latou o se polokalame ina ia malu ai lava ma sologa lelei tulaga tau i le tamaoaiga o si o tatou atunuu i vaega tau pisinisi, fuafua i le faamai ma tapunipuniga o lo o feagai ma le lalolagi i lenei taimi lau Afioga? Ia, e tautala lava ma le faaeteete ona o le tulaga i le faamai lea o lo o aafia ai si a tatou atunuu. Ia, aemaise po o lou silafia, ia e le e tatou na e 200,000 tagata o lo o alaala ma nonofo i Samoa. I le tulaga foi o le pisinisi o lo o i ai, e leai foi ni tele o ni tatou resources. O le tele o pisinisi laiti e i ai, ia na o nai pisinisi lava e faatau mai oloa toe faatau. E le gata i ina, ia o nai pisinisi o lo o fausia ai ia mea tau meaai, ia ma taumafai e toe faatau atu. Ia le gata i ina, ia o tatou hotels po o tatou faletalimalo, ia ua matua leai lava ma se mea o i ai i le taimi nei, ona e ono faletalimalo ia ua uma ona faasalalau faatau po o faatau a le Development Bank, ona ua le mafai ona totogi a latou loan. O lea foi ua ave le fesoasoani a le tatou faigamalo e ala i pisinisi laiti, o le avatu ia o sina fesoasoani, le gata i lea o tatou hotels. Ia, e mafai lava ona faatino e le Malo le tulaga lea i lea tausaga ma lea tausaga, e fuafua i le agatupe maua. O le tele foi o le puipuiga o le tatou atunuu lea e i ai, o lo o puipui i seleni e fesoasoani mai ai ia tatou paaga mai fafo, aua e leai ni a tatou tupe tetele o i ai. O lea ua talu ona tulai mai le faamai, ia pe 22 miliona ma le 6 miliona, po o 28 miliona le aofaiga o le tupe ua uma ona faaalu e le tatou faigamalo mo le puipuiga o tatou borders. Le gata la i lea a o totogiga o hotels ia o lo o faanofoesea ai ia tatou tagata. Aua leaga e le mafai ona omai i inei, aua e sure lava e le mafai ona totogi e latou, a o la e manao lava e feoai. Ia, ae afai e totogi lava e le Malo le tulaga ia. O le o le le fai pisinisi ia, faaaoga i ai le metotia e mafai ai ona faaauau pea ia pisinisi. Tele o pisinisi ua tapuni. Ia, tai pei foi la o travel agency o lo o i ai i le taimi lenei. Matuai le mafai ona survive i le lua o flight i le vaiaso i le alu atu i Samoa. Ia, tulaga faapena. Ae a oo mai loa le faamai tai pei o le mea lea na sau ai le vaa lea a le Qantas lea na sau, a ua sau le Qantas ma aumai le faamai, sole se pei ua feoti uma Samoa i le reaction na i ai tagata. Ua matuai fai o le laulau vavale o i latou i le faigamalo ina ua taunuu mai le tulaga lea. Ae e ituaiga reaction faapena, ia a la e silafia uma e le tatou atunuu, o lenei lava e taumafai si au Malo e tau puipui Samoa mai tulaga ia na positive pe na o afaina ai. O le lona uiga, ia fai lava la lau tui. Ae ou toe foi i tatou pisinisi laiti. Ia, o le tulaga lena e i ai, but o lau au suggest, toe foi lava i le faatoaga lau Afioga, o le toe foi lava i le tatou faatoaga. O lea o lo o galue ma le malosi le Minisita o Faatoaga i le taimi lenei, ina ia taumafai e roll out atu ia fesoasoani foi o lo o mai le faatoaga. Aua ana lelei a tatou faatoaga mai le amataga, tulai mai le mea lea, a la e alu lava le faifaatoaga ia. Ia o lea foi ua asiasi atu i le maketi i Fugalei, ia fa talo o le $20. Toeitiiti lava tutusa le tau na e faatau ai i Niu Sila ma le tau lea e faatau ai i inei. O lona uiga, ia e oo i aofai ua oo i tai 30, tai $40. A o lona uiga, ana faapea e o pea le faatoaga, so o se ituaiga faatoaga, ou te talitonu lava e le afaina tele ia tatou. Ia o le tele foi na o isi faipisinisi ia na i ai, sa fai o latou ofu, sa fai o latou pisinisi lavalava ma tulaga faapena. Matua lau toe foi faatoaga. Ou te iloa leaga lea e asiasi mai i lau Matagaluega, fia maua ni fanua e avatu e lisi e fai ai a latou faatoaga. Ia atonu ua tuai, ia a la ua tilotilo i le mafuaaga, e tatau ai ona faatino nisi pisinisi. Ia ma aua ne i tilotilo i le pisinisi e tasi, ia a tilotilo i se isi mea ma se isi pisinisi, ina ia mafai ai ona faatinoina uma tulaga ia. A o le manaoga lava ia o tatou i Samoa, o le manaoga lava lena na i ai ma le 30 tausaga talu ai, o lea lava e i ai lava manaoga lena. Ae pau lava le eseesega, ia, o lea ua omai pisinisi mai Saina, ia e tiga ona tau leai ni faatau, a la lava e tatala lava ma, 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 o la e fau ifo lava le isi pisinisi Saina i autafa o le isi pisinisi Saina. A lea ou te le iloa, lea la e faamalosia ai le matou Matagaluega, se se i o se i siaki la mea faatau i totonu o na faleoloa, pe le o expire a na lava e faatau. Ia aua o le ituaiga tulaga lena ua oo i ai. O le a ua maua mai nai isi lipoti i tulaga faapena. Ai a o tatou lava ia, ia, o tatou pisinisi a tatou Samoa, o lo o taumafai lava le tulaga lea. O le tele o car rentals ia e i ai, ua toe faatau a latou taavale. Sili ai pe a onosai, se i toe tatala ia tatou borders ona tulai mai lea i ai. Ia ma le isi foi mea, o le a se tulaga e tilotilo ai le tatou faigamalo mo le agai i luma? Lea ua tatala borders a Ausetalia. Lea o le a sauni atu Niu Sila i le matou fonotaga ma le Komesina o Niu Sila i le aso. O lo o i ai la le fuafuaga o le a tatala foi Niu Sila i se taimi vave, tatala i le lalolagi ina ia omai tagata i totonu. E le afford ina e tatou i Samoa le tulaga lena, seiloga ua oo tatou tui i luga i le 96 pe 99% ona mafai lea ona tatou faatinoina le tulaga lena. A faalavelave, e i ai foi latou e le talitonu lava latou i le tui, ae a oo la ina mamai ma gasegase, ona afaina ai lea o le atunuu ona o le latou talitonuga. Ae pei ona fai atu, ia, o lo o taumafai lava ia le faigamalo fou foi ua tulai mai i ni auala lelei ma ni auala talafeagai ina ia mafai ona faatino ai la ia fuafuaga ia lau Afioga. Malo, faafetai tele. Faafetai tele i lau faamaninoga o le vailiu lea lau Afioga i le Minisita, aemaise lava le tulaga i totonu o pisinisi ma le tamaoaiga. Se tasi o vaega o e saunoaina ua ou manatua, o le tulaga foi lea i le tau lava lea faalotoifale o tatou mea taulima. Ma e tasi lea vaega ou te fai atu ma ou tautino atu, o le matuā sue lava ia matou, aemaise o Niu Sila nei. E tasi lava le faasalalauga mai o niu lafala, faataitaiga. Ea ae matua tau fao e toe lolofi atu ua leai. O tanoaava, o lea foi e tau sue tanoaava vaega. Tasi lea vaega ua tatau foi ona silasila i ai le aufaipisinisi lava i totonu o le atunuu. Ma se i tau faamama mai i lalo le tau ua matua tetele i luga. Ia, aua e i ai le isi taimi foi lele e pei tatou te sa'i agai i nai tagata Saina i le tulaga o le ituaiga mafaufau fai pisinisi. Ia, ae leaga o le tagata Saina e fiafia e koleki le siliva ma le maua mai o lea siliva ma lea siliva ona maua lea o le tupe tele. Ia, a o le tele lava foi o le aufaipisinisi Samoa, ia e au tausaga e fia, e 20 lava tausaga o taatia le isi tanoaava e le o taulia. Ae ai ana ua tuu i lalo le tau, ia ua mafai foi ona, a, ma le tele o maketi, se tasi foi o vaega ua ou manatua i lau Afioga, o le tulaga foi lea toe silasila o le mea o le koko Samoa o lo o sau i le taimi lenei. Ia ae a manaia foi pe a maua ni nai fale sukalaki foi e faipaaga ma le tatou atunuu, se i tau ave i ai le faulalai o le koko Samoa lea e lau mai ma faatau lusi i totonu o Aotearoa. Ia ae a maua la ni nai avanoa foi nai nai kamupani tetele faapena, ia e tauala mai i le Matagaluega. Pei o nisi o vaega lau Afioga e tuualalo atu ai i autafa i lau Afioga ma le Matagaluega, e le gata o tatou lava oloa i mea taulima a si o tatou atunuu, o le matua taugata lava i totonu o Niu Sila nei. Ia ou te iloa foi le tulaga i le aumaiga mai na, pe fai ai sou finagalo e faaalia i lea vaega lau Afioga. Ia, faafetai. Ua tele foi lava ina faamaamulu i latou sa faatinoina ia tulaga lea o mea taulima, ona ua tapunipuni ia tatou borders ua leai ni tourist, aua pei o fuafuaga sa fai, sa fai faapitoa mo tagata tafafao mai Samoa. A lea la ua le toe i ai ni tagata tafafao mai Samoa, ia o lea la e tau sue se isi maketi e ave i ai. Ia ae le faigofie foi aua a air freight atu i ina, e fai o le tau o le air freight e avatu ai i ina, Ia, o tau foi o le mea e silia ai i ina, aemaise foi le sauniga i inei. O le lelei ia o pisinisi Saina latou ia, aua o latou e na o le tupe lava, a uma loa ona sue lana tupe alu i fale, malolo toe sauni i le isi aso. E le alu i se lotu, e le alu i se faiganuu. A o tatou, e faatau nei le tanoa, ae alu atu o la e faatali mai le lafoga a le, le lafoga a le lotu, e faatali mai ma saoganuu. Ia i tulaga faapena, e le gata i ina, ia pei o le ituaiga tulaga lena e i ai le eseesega o le faipisinisi a le Saina ma le faipisinisi a le Samoa. Aua o Saina ia e leai lava ni mea e pau lava le mea na o le tupe lava. Ia, a o tatou, ia pei o le faigata lena. A faapea la e alu le lua vaiaso pe alu se vaiaso o ta se tanoa, ae sau faatau i le $20, ia, e maumau. E sili ai pe a alu e faaaoga le taimi e fai ai se isi mea. Ia, o mea lava ia e totoe i le taimi lenei, o mea ua leva ona latou faatinoina. Ou te iloa leaga o lea foi e asiasi mai latou e faatau meataulima i le matou ofisa. Ia, e faapena foi i le fale. Toeitiiti soo le fale i tanoa ma tulaga faapena, e tautau solo ai. A ua ta le iloa po o le a le isi mea aua a sau nei ae tatalo mai ma tagi mai ua le ua uma le aso o fealuai e le taulia tanoa le. O le a lau mea e fai? Tatau ona e faataua. Ia o afaina uma ia. Mea uma ia ua afaina uma ona ua leai ni tatou turisi e omai nei. Aua e le i faapea na alu toeaiina mai o i Fagaloa e ta le tanoa e aumai e faatau toeaina mai Aleipata. Leai, na alu e ta le tanoa ina ia aumai e faatau i Apia, tagata o lo o, ia ua tou le toe afifio mai foi, aua leaga ua le mafai ona tou toe omai. Ia ae pei o le tulaga lena, pau lava nai mea ia e taulia ai nai tanoa, ia e pei o nai meaalofa foi na e avatu ai i fafo ma tulaga faapena. Ia a o le eseesega lena o le tatou faipisinisi lau Afioga. A na o foi Saina ia i se lotu ma o e fai, ou te iloa ua leva ona toe foi Saina. Ia ae faalavelave, ia leaga e leai se tatou Tulafono e faamalosia ai latou e o e fai nuu ma o i le lotu. Ia pei o le taumafai atu lea lau Afioga e tai pei foi o le faafesili. Ia, malo faafetai. O le vaega faaiu ou te faafesili atu ai lau Afioga. Ia, o lea ua, se o lea ua tau i sou finagalo, ma o le mataupu lautele a ua ou manatu, ia, se pe o le a se tapa sou finagalo lau Afioga i le Minisita. Ia, i lea ua manu le tele o tala ma tulaga o feaveaiga i luga o upega tafailagi. E faapea o lea ua tautino ia le foi sa avea ma failautusi o le Maota Fono a Samoa i ni tausaga ua tuanai. Ia, le tofa tiatia Graham Tualaulelei. Ia, o lea e laumanuia ai le tele o tala faapea o lea ua ia tautino sa faatonuina ia e le sa avea ma taitai muamua o le tatou atunuu i paeaiga ua tuanai atu. Lea e afua mai ai suiga foi ia, lea na suesuega e le vaega suesue a le Palemene a si o tatou atunuu. O le a sou finagalo, fai foi ona fai sou finagalo i lea mataupu lau Afioga, sa laualuga foi i tou faatalanoaga i le afuafuaga mai o nei mataupu tau le Malo. Ia, lau Afioga, te le i talanoa ma Tiatia, ona e tatau ona ou talanoa ia Tiatia, ona tau mai lea e le Afioga ia Tiatia lona manatu ia te au i le mea na tupu. Ae ou te tau le fesili foi i ai. Ou te iloa mamao atu lava i o le mea sa fai. O le eseesega lena. Lona uiga, ua ou masani ia le Afioga ia Tiatia ona o lona tagata foi ua leva ona matou galulue i le Ofisa Fono. E le se tagata foi gaoia, ae ou te iloa se tagata usitai. Ia, o le mea la lea ou te masalosalo ai au ia e pei ona fai atu, o le usitai lava sa fai e Tiatia i le taimi lenei. Ae ou te talitonu o le mea foi lena e faatino ai. O le mea foi e faatino ia Tiatia, o le usitai lava. Pau lava la le mea ua tulai mai, sa tatalo atu lava i ai le Tamaitai Palemia i le taimi na fai ai le matou faatautoga, tulai mai oe, manaomia ni tagata totoa. Ae faalavelave, e le i talitonuina e le Afioga ia Tiatia i le Tamaitai Palemia i lena vaitaimi, o le a tulai mai e avea ma Palemia o Samoa. Ia pei o le matematega vaega lea ua sese la lau make i le va lea. Ae ana tulai mai o ia se tagata toa, faapenei lava o la e i ai lava Tiatia i o i le Matagaluega o le Ofisa Fono. Ia ae peitai, you know, Ia, o le agaga lava ia o tagata faapea o le talitonuina ma usitai i le o lo o o lo o vaaia le tatou faigamalo i lena vaitaimi, ia ma le pule atu ia te ia. Ae ana ono pulea lona loto, ou te talitonu, ia, ua leai se faatuatua ia te ia i lena vaitaimi. Ia, ae o le tulaga foi i ai, ia, se i ou toe talanoa ia te ia, ou fesili sao lava lea i ai, ia po o le a le sao, a faapea o se faamatalaga lena na fai i totonu o le o le Komiti Faapitoa a le Palemene, ia, o le a le mafai ona oo i ai sau talanoa, leaga e le tatau ona sau i tua le tulaga lena, ona na o Komiti Faa-Palemene lava e tatau ona i ai, ma matou iloa ai ma silafia foi e le mamalu o le atunuu, pe a o le taimi e aumai ai le lipoti. Ia, ae pei o le tali atu lea lau Afioga. Faafetai. Ia, a fesili mulimuli taualuga mai ai sou finagalo i le ta faatalanoaga. O lea ua maua, o lea ua ia matou nei i Niu Sila ia le Afioga i le Faauluuluga o le Matagaluega o le Soifua Maloloina, Doctor Leausa Take Naseri, lea ua faamaonia mai foi i luga o tusitusiga i nusipepa i si o tatou atunuu. Ia, o le a sou finagalo, ae faamanatu o lea e feagai Samoa ma lenei foi taimi i le lutia ai i Puava ona o le faamai o lea ua taunuu atu ma tau mafai e tineia. Ia, a lea ua sau le malologa a le Afioga i le Faauluuluga o le Matagaluega, ia, o le a sou finagalo i lau Afioga i le Minisita o lo o i le Komiti foi o puipuiga o le saogalemu o si o tatou atunuu i lea vaega? Taualuga mai ai le ta faatalanoaga faamolemole. Faafetai. E le i faapea na alu atu se tulaga e le o silafia e tatou faigamalo. Pei ona silafia, ia, sa aumai foi lana tatalo i le Kapeneta ina ia alu atu e vaai le fomai, e vaai lana, fai lana siasi. Ia laua uma ma le Afioga i le Minisita i lena vaitaimi. Ia e le i talia la e le tatou Kapeneta ia ia le faigamalaga lena a le Minisita ma le Afioga ia Leausa. Ia, ae ua uma ona ave i ai se i ai se taimi, ia atonu lava e mafai ai ona afio atu ia Leausa e fai lana siasi i Niu Sila. Ia lea la atonu o lea ua oo i le taimi lea, ia, o lea foi i lalo o le o le a foi o le o le aiaiga ua faatagaina e le Minisita, ia toe toe faataga e Kapeneta ina ia alu atu i tulaga ia. A o le tagata lava ia i lana ia faalogo ma lana ia tilotilo i le tulaga o lo o i ai si a tatou atunuu i le taimi nei, a o lo o iā ia le faamoemoega a se atunuu toatele i le puipuiga, a, a, ia, ia au lava ia, ia e tatau ona faaaoga i ai ia, ia, ia foi tomai, po o fea le mea e tatau ona, ia ae atonu ai ona o le ogaoga foi o se tulaga o le gasegase o i ai, ia e le mafai foi ona tatou taofia. Ne i te i ua tatou taofia ae tulai mai se faafitauli i le Afioga foi ia Leausa, ia ona aafia ai lea o le tatou faigamalo faapea ua o le a ua tatalo mai ia le Afioga ia Leausa e latou vaai le fomai, a ua le faatagaina e le Kapeneta. Ia a o le mea ia, o lo o i ai lava ia latou. A faapea o gasegase, ia talosia ia maua lona soifua, maua foi le lona malosi o le tino. Ia ma asiasi atu foi i si toeaina lena i ina o Tuilaepa, ia talosia atu ia i luma o le Atua le siigamai a le Afioga i le Taitai o le Itu Agai. Ia, e le mafai lava ona galo atu ia tulaga e tatalo atu ina ia toe faafoi lona malosi. Ia i latou uma o lo o saili gasegase i ina i Niu Sila mai Samoa, ia aua ana lelei foi le tatou auaunaga i inei, ma lelei ni mea e maua i inei e foi e tausi ai le soifua ma tulaga faapena, atonu e le o atu. Ia, ae peitai, o lona uiga, ia, lea ua oo lava i le pule o le falemai lena ua alu atu i ina. Lona uiga, e le o lelei lava la i le mea lea tatou te i ai i le falemai i Motootua. A lea lava e o i ai se toatele o si a tatou atunuu. O lo o i ai lava le faatuatuaga i nai fomai lea o lo o i ai i le taimi lenei. Ia, e maua ai lava sina manava i lenei vaitaimi, ia, pe a faapea ua i ai se tulaga ua gasegasea. Ia, ae e le iloa lava e tagata ia lona taimi i tulaga faapea, ia aemaise foi gasegase o lo o tulai mai. Ia i tatou uma lava. Ia lea foi sa afio atu le isi Minisita i ina, lea ua toe afio mai i inei. Ia lea foi la faasolosolo atu isi Minisita ia i inei. E o atu foi e tau saili ia se ma fai a latou siaki ma tulaga faapena. E oo foi i tatou faipule, ia tulaga faapena. Lau Afioga, ia e foliga mai ia, o le mafuaaga, e le o trust ina e tatou ia le auaunaga o i ai i falemai i le taimi nei, o la e lelei fomai, ae le o lelei meafaigaluega. Atonu o se tulaga faapena. Ia, pei o le tali atu lea lau Afioga, ia, ae ia manuia lava ia sina gasegase foi o lo o autovaa atu i Niu Sila. Ia, malo faafetai. Ou te iloa e a matau atu ma le totoa i le afuaga ma le amataga mai lava o upufai o Malo ma fefinauaiga na feagai ai. O lau Afioga le isi Minisita o lo o mataituina e leai lava se folifolimai gasegase, vaeane le o lo o malosi lava mea uma. Ia sausaunoaga faaiu e faamatafi ai le ta polokalame ma faailoa foi i le mamalu lautele o le atunuu le tulaga puipuiga o lou saogalemu lea e i ai nei ma lou malosi lau Afioga i le Minisita. Ia, e i ai lava le isi taimi na faapena e pei e foliga mai pe malo, ae le o malo lelei. Ia, e i ai lava le taimi foi e gasegase ai ma tulaga faapena. Ia, e le iloa foi ni, ni, ni auga ma ni gasegase o i ai. Ia, seiloga foi lava ua afea foi ua matua le mafai lava ona tetee atu tai pei o i latou na ua autovaa atu i Niu Sila. Ia, ae masalo a oo lava i se taimi o lo o i ai se avanoa e tatau foi ona fai lelei ai se asiasi, ia masalo ou te oo atu foi lava i ina, ia ma tuitui atu i lau Afioga e malie, o lea ua le faia le ta polokalame i Samoa, a lea ua ou sau nei i Niu Sila e fai ai ma vaai le fomai. Ia pei o le agaga lena lau Afioga ua, ua, ua avatu ai se manatu, ia ae talosia ia e pule le Atua i le tatou soifua ma le tatou ola. A faapea lava e oo mai lou taimi, ia, o lou lava taimi lena. Ia, e le iloa lava le ku e laki, ae i ai lava le isi taimi e te kūkū lava, ia, e uma. A i isi taimi e kūkū lava, ia ma e kū ai lava, ia na e le o silafia i lena tulaga. Ia, ae faamalo atu lava i lau Afioga mo le polokalame i lenei afiafi. Ia, ia talitonu na foi ua afea foi oe i nai, nai tulaga faapena. Ia, o lo oe gasegase ia e mafua i lou fealuai. Aua ana faapea e te nofo lelei lava i le fale, ia, e le maua oe i le tulaga lena na i ai. A, ia, a o le mea sili, ia sa saili lava e oe ia lou gasegase i lou fealuai. E le o po matou, ia ua fai si matutua, ia ua afea foi e, foi e, e mai o le tino ia tulaga faapena. Ia po o se taumafai atu lea, ia ia manuia lava ia fuafuaga foi o totoe o lenei afiafi. Ia ia manuia foi si a tatou atunuu ua mafai ona maua mai le ta polokalame. Ia, ae ua tatau ona ou alu, leaga o lea ua tapuni le ofisa o le afioga i le i le Minisita ia Olo. Ia, a o lea lava ou te nofonofo i i e taumafai atu ai le ta polokalame lau afioga. Ia, ae alofa tele atu mo outou uma. Ia, tatou feiloai foi i le vaiaso fou. Ia, maua se avanoa. Ia, momoli atu le agaga faamalo ma le agaga faafetai tele i lau Afioga i le Minisita. O se faamanuiaga lava o le tatou tautai aemaise o le Blue TV, avanoa i vaiaso taitasi e afio mai ai lau Afioga, ia e faamanino nisi o vaega, aua e lelei lava foi le fesiligia sao o le Afioga i le Minisita e aumai ai foi le tala sao, ia aua foi le faamaninoga o le tatou atunuu. Alofa atu foi i le Afioga i le Minisita o Galuega, ia, pe a maea ia toe taimi o lenei afiafi, alofa atu i le Faigamalo ma si o tatou atunuu, aua le itia e le Atua toe taimi o lenei afiafi, faasoifuaina. Ia, tofa ia soifua, faafetai. Faasoifua ia. Ia, lena Samoa o le tatou polokalame ma le tatou faatalanoaga lea ma le afioga i le Minisita ia o pisinisi Alamanuia ma Leipa. Ioe. Manaia manaia lava le ma faatalanoaga ma lau kama ae toe faaiu lava i le maua mai sao o le auga o le mai, o le tafao vale. O le tele o le fealuai ma le tafao vale. Faafetai tele i le afioga i le Minisita. Ia, e tusa ai foi o nisi o tatou mataupu e tatau ona faamanino, ia, ma lau silafia foi, ia, aua le sila faafofoga a lo tatou atunuu. E lelei lava le fesili sao, ia, i le afioga i le Minisita, ona foi, ona manino ai foi laia lea o le tatou mataupu aemaise foi o le toatele o i latou. Tatou atu i le tatou malologa lea, a foi mai, ia, faatalofa ma faamalo i nisi o outou, aemaise foi o le tatou faasoa fai, e ona taualuga ai lea o le tatou polokalame. Ua i ai nei le auaunaga fou e faaigoaina o le Maua App. E mafai ona oka ai meaai ma o le a momoli sao atu ia te oe. Faigofie, na o lou tāina le upega tafailagi www.maua.app. ia na fai loa lau oka meaʻai. O le Goodman Freight o se tautua tau felauaiga mo uta ma faamomoli i Samoa ma le Pasefika. E latou te fausia foi atigipusa ma paelo mo sau uta i so o se lapoa e te finagalo ai, ma kilivaina foi i Upolu po o Savaii. Faafesootai loa Niusa Lui Lemi po o Papalii Francis Fepuleai i le 027 285 8462 po o le 027 275 7738 mo nisi faamatalaga. Le Goodman Freight, e tautua ma le alofa. Toe faafeiloai atu i lau fita faafofoga Samoa i lenei vaega o le afiafi i le tatou polokalame o le Teuteiae. Ia, i luga o le auaunaga a lau Blue TV po o lau Moana TV, aua ne i galo tago e oomi loa le share. Share le tatou polokalame. Faatalofa ia te outou i luga o le tatou YouTube channel, e le gata foi i lea, o outou uma lava lea e mafuta mai luga o le tatou Facebook Live. Ia ma so o se vaipanoa lava foi o lenei kelope o lo o e mafuta mai ai. Faatalofa atu i le uso ia Ale, ioe, si uso ia Ale, Alesana ma le faletua ia Jenny le, Jenny la e mafuta mai i le laumua i Wellington. Ia aemaise foi la o si ou uso le afioga ia Ale. Ia ma le faletua la e mafuta mai na i Ausetalia. Ioe, agai tele au uo ma ma nai ou tau aiga ia i le suafa Ale. Ia a o Ale lava mai i le aiga malosi i Satunumafono, tasi nei o tapaau tausi foi. Ia aua le nofo a le Alataua ia Satunumafono. Malo lava le mafuta mai. Ia ae o si ou uso ia Alesana ma le faletua ia Jenny, la e mafuta mai lalo i le laumua i Wellington. Ia faafetai lava mo ta paua, ioe, maimau pe ana faapea e kai vaiaso lava ma maua mai nai paua. Ae ui o lea, o outou uma lava, a Petele, Petelumua, Pitone ma le tou mafutaga, aemaise foi o Oloiti Tuvale ma le mafutaga, e faapea foi la i fale, Seigafo Toalima, le mafuta mai lenei vaega o le afiafi ma outou uma lava. Ia, o lea sa outou faafofoga i le faatalanoaga ma le Afioga i le Minisita. O se vaega ou te fia faamalo atu lava, fai atu loa ma le tamai faasoa lea ma faauma ai le tatou polokalame. O le tatou sponsors company lagolago, ia le tatou Goodman Freight, ia mo tatou faamomoli e fia lafo i Samoa, le ea po o vaa oloa tetele i luga o le vasa, faafesootai le tatou Goodman Freight. Ioe, le Afioga ia Niusa faapea foi le Susuga i le Papalii. Ia, ma i latou telefoni o lo o i luga o le tatou auaunaga. E le gata foi lea, o le tatou aoga kamuta le OCA ma le tuo lea ua amatalia, o le aso ananafi lea sa amata mai ai ia tulaga i le aoga o lenei foi tausaga. Ia, aua ne i galo ona e resitala i tulaga foi o le aoaoga faakamuta mo sou level 2 po o sou level 3, ia, i tulaga foi o lea auaunaga. Fia faatalofa atu ia te outou uma lava lea malaga mai galuega faavaitaimi. Toatele le au galulue faavaitaimi, lea ou te matau atu foi nisi o le au malaga mai si o matou nuu i Satupaitea. Lea ou te vaavaai atu ai i tele o taimi au mai luga nai nisi o atou faigalotu afiafi. Susuga i le Moeleoi, le Susuga ia Tavui Iakopo, ia, ma le tou au malaga, mo le toe foi alofaaga ma faamanuiaga o le aso soifua. Si ou uso ia Vaaimalae, Maposua Semu, ia, lea na atoa mai lou fia 31 uso. Ia, malo lava i le aumalaga lea, lea i lalo i Hawke's Bay. Ia, ma nisi lava o aumalaga o lo o mafuta mai, e le gata foi a o Ausetalia i Vasi Tasimane, ia, si ou uso ia Weni Peauala ma le tou aumalaga, ia, o lea e taumafai lava foi e maua se tatou fesootaiga ma nisi o i latou i le aumalaga lea, aua e pei o le aumalaga a le uso ia Wayne, Wayne Peauala, lea sa i ai le, lea malaga mai ai si uso foi lea, lea ua maliu atu, lea ua malaga atu i Samoa lona tino maliu. Ia, e aoga foi se i maua ai ni nai tatou fesootaiga. Atonu o se aso o lenei vaiaso, o le a maua ai se tatou fesootaiga, ia, ia i latou, aemaise o le susuga i le alii taitai malaga o lena foi aumalaga. Ia, ma le toatele lava o outou. Ae o le vaega na ou fia manao e faataualuga atu ai le polokalame, se faasoa. O le manaia ia ae toe liuliu le vaega o le Tulafono lea e aumai ai i latou o galuega faavaitaimi. Ia, aua ou te iloa, tasi lenei mataupu e fai si maaleale i le faasoa a le toatele. Ae i lou talitonuga, ia o se mataupu e tatau ona toe silasila totoa i ai. Aemaise lava, ke iloa o le faigata ia, se i fai atu lau tala lea, o le faigata ia i lau tilotilo atu, faamavaega ia e faamavae tetele mai le malae vaalele i Faleolo. Le tuua ai, aemaise lava se tama ae sau e tuua ia sona toalua ma sana fanau ae laiti lava. Ia, ae le gata foi, o le o i latou foi o lo o o se tigā foi. O le upu moni ia, e te fai atu. O le faigata ia o le vaega o le sau foi o le tinā, talavou, ia ae tuu le tamā ma le fanau, ae omai i galuega faapenei. Ia ma omai ai ma tele atu o vaega o lo o tutupu atu ai. Ia e moi lava e i le upu e masani ai le atunuu e le avea foi le tagata toatasi e afaina ai le aumalaga toatele. Aua e le avea, e le tutusa uma le le faamaoni o isi. Silafia lelei lava le uso ia Saunoa. A Saunoa, ae talofa atu ia Saunoa ma outou uma lava o lo o mafuta mai Amerika. Tele tele ia uo ma paaga le tatou polokalame Amerika. Ae e le aumaia foi le tagata toatasi pe toalua pe toatolu e satia ai fua le maaveave le fua, ua laga i ai lava foi nai nisi o ulugalii o la lava e faamaoni lava. Ioe. Peitai, o le faatupulaia ma le tulai mai pea o vaega faapea, ou te iloa foi e au ia, se i fai atu lava lau ia, lou vaivaiga lenei. E i lou talitonuga, a faapea o le tagata e le i masani le olaga i Samoa ona faia galuega faavaitaimi nei, galuega foi na le faafaatoaga, ailoga e tatau ona i ai le tulaga o lou fia naunau muamua e te malaga mai i vaega ia. Ae manaia foi se tasi o vaega e silasila i ai ia le Matagaluega. Manaia foi ae silasila ia i latou foi lele i o latou background faifaatoaga. Aemaise ai, aua o le tele foi o le taimi lenei, ia, e tele ai ina tuu le avanoa ia i latou foi ia o la e, o la foi e faigaluega. O la e faigaluega, e i ai faiaoga ua omai ai, e i ai i latou ua faamavae ma leoleo, e i ai i latou ua faamavae. Ia manatua, o la e sa maua e latou le avanoa muamua i a latou lava galuega. Ae o le manaia foi, o le tautuu lava o le avanoa ia i latou, aua e i ai lava lou talitonuga maumaututu, afai lava ae sau le tagata fai maumaga sao, e sau lava foi e i ai lona loto sao lava i le tulaga faapea. Ia, ae a faapea na sao mai ai ma le tama foi lea le usu laei mama usu le maketi, ka pilipili ili solo ai. Le maumaga, le aoga, le faigaluega, ae te i ua sao mai polokalame nei. Oh, e sa le gago le koe mai, pikefu ai kama ia. Ae i ai le talitonuga, ina ne i satia fua le maaveave le fua, leaga e i ai nisi o i latou o la e naunau sao lava i le omai i le polokalame. Tuu foi lou pulou, faafetai ia Ausetalia, faafetai ia Niu Sila, aemaise o nei kamupani tetele o lo o matala atu ai avanoa, ia aua le moomiaga mo si o tatou atunuu. Ae i ai lou talitonuga, e faataape loa i tua le tulaga ma faataavale le tatou miliona foi lea, lea na folafola e le FAST, e faataavale loa i tua ma mauaa le faiga o le polokalame lea. O le upu moni lava, e laki ae toe fia omai nisi i galuega faavaitaimi. O lau tala moni lava lena. E taavale loa i tua le tama lena ma mauaa poloketi taitasi ma amata ona faigaluega ai le toatele o tagata lava o le itumalo ma tulaga ma tino mai ia tulaga i lea tamaoaiga i faatoaga ma lea faatoaga ma tulaga faapena. Ailoga e toe lolofi nisi e fia o i fafo. O le upu moni ia. E aua e tasi le isi vaega o le a tatou lolofi e fai, toe faaolaola mai tatou togatogo. Afai o la e milionea Fiti ia i le suka, ona o le tolo. Ou te iloa faatoa tausami tolo ananafi Fiti a ua leva ona tausami tolo Samoa i aso o le sisigafua i aso ia. Na o sina manatu e fatifati ala, tuu atu i autafa. Ia, ae tatou tau fai tatalo foi, ia, mo fuafuaga faataatitia a le Matagaluega. O le tautai ae lena i lenei vaega o le aso. Sue so tatou avanoa i le Afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva, le Afioga foi i le Taitaifono, se i tatou toe fesilisili i le tulaga i le mataupu lea ia Tiatia, ia aemaise o nisi o mataupu lautele e ala i le faamaninoga i le Afioga i le Taitaifono o le Laauli a le Malietoa mo le aso a taeao. Faamagalo Salamaga ua le tautamalii i lenei foi aso ma le auaunaga, se upu ua laavale ma paopapa, lafo i fogavaa tele. Alofa tele atu le polokalame mo outou uma lava, uo ma paaga mamae, pe misi atu lou suafa, aua e te popole, e le o misi oe i le silafaga a le Atua. O le matou foi tatalo, ia faamanuia le Atua i toe taimi o lenei afiafi. Ia o le tou auauna lenei Eseta Falemalu Pio Vaoliko ma le tautua a lau Blue TV ma le tatou polokalame o le Tautai Ae Faiva o le atunuu o Samoa. Manuia toe taimi o lenei afiafi. Feiloai le aso a taeao. Soifua ma ia manuia. Telephone voucher is one of the most convenient ways that I'm finding now to do my shopping here at Farmer Joe, and my sister just sent through the voucher on my cell phone and I just come straight here to Farmer Joe to do my shopping. O le isi tulaga pito sili o le taua, o le lafo mai o le pepa tala oloa, ona faaaoga lea e faatau ai oloa e aoga mo le aiga. I think it's really convenient for families overseas if they don't know how to help their families here, then this is the perfect way. Mai ai le Aso Sa, aso Gafua e taua i le isi Aso Sa. Fiafia foi e sau e molimauina lenei foi auaunaga fou e ala mai le Talofa Voucher. O le auala e faatau uma mea e te manao ai i le voucher. Tai mo le Talofa Voucher, ua maua e le apasusi o se afine. So o se faleoloa faigofie, aemaise le te fealuai ma lau telefoni taimi uma. Ae lo le lafo mai o le cash, ona inu ai lea o le tamā o le aiga. Ia faafetai atu lava le Talofa Voucher mo lenei foi auaunaga fou, faafetai. Malo lava le taumafai. Faafetai Talofa Voucher. Teki, Talofa Voucher. O le tautua ma le auaunaga o le Maota Samoa Service Station nei Tuanaimato. Matou te utuina lau sa ma le tele o nisi matou auaunaga eseese. Ae le gata foi lea, matou te siakiina foi lau taavale. Matou te sapalaia foi suauu mo lau taavale. Afai foi o vaivai pau o lau sa, aua la te popole. Matou te sapalaia foi ea mo lau taavale. Mo lou nofo silafia, muamua, tape lau taavale pe a utu. Lua, tape lau telefoni i le taimi e utuina ai lau taavale. Manatua foi, e matuai faasāina le taumafa tapaa i nofoaga faapenei. Ua i ai foi auaunaga i luga o le Pacific 40 e faatauina ai le Talofa Voucher. Maota Samoa, o le maota mo Samoa uma. Matou te fiafia e auauna pea mo oe Samoa. Faafetai le afio mai. We'll see you again and God bless.